Sahabat-sahabat, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan mempraktekkan tentang menu-menu di fotokopi, khususnya Canon tipe IR ya, 4570, IR 5000 atau 3570, 6570 dan sebagainya. Kali ini akan menerangkan tentang menu special feature image repeat. Ya, kita praktekkan, mudah-mudahan bisa bermanfaat. Baiklah, di layar ini kita akan menemukan sebuah feature, sebuah menu yang namanya special feature. Kebetulan yang saya gunakan adalah mesin IR 4570 Canon. Ya. Ada menu yang namanya special feature. Banyak sekali hal-hal yang bermanfaat. Kali ini saya akan menerangkan tentang special feature. Klik tentang image repeat ya. Nah, ini image repeat untuk memperbanyak dokumen yang akan kita copy, terutama dokumen kecil dalam satu lembar pengen menjadi banyak, misalkan menjadi 10 lah, seperti KTP ini misal ukuran segini, ingin dalam satu lembar menjadi banyak semaksimal mungkin. Kita praktekkan special feature ya. Nah, ini ada image repeat, kita klik image repeat. Nah, nanti ada garis Y dan X ya. Y ke lebar kertas. Kalau KTP ya maksimal bisa 2 ya. KTP, ukuran KTP, lebar kertasnya kita harus mengetahui 2 lah, jadi 2 ke pinggirnya, ke lebarnya. Kalau ke bawahnya, panjangnya bisa sampai 5. Kita praktekkan ya. Jadi satu lembar ada ke lebar 2, ke bawah 5, jadi akan menjadi 10 kopian ya dalam satu kali kerja. Kita lihat, setelah kita atur, kita oke, kemudian done, ada iya, tinggal kita menuju ke dokumen yang akan kita copy. Misal ini, simpan posisinya di sini, agak ke tengah dikit ya, agar agak ke tengah. Nanti dalam satu kali scan start ya, kita start, akan langsung berfungsi, yaitu otomatis menjadi 10 ya kopian langsung. Kita klik start, coba ini start, klik, maka langsung bekerja, scan dan print. Nanti kita lihat hasilnya, image repeat ya, hasil image repeat akan hasilnya ya seperti ini ya. Nanti kalau kurang jelas kita atur pertintaannya seperti yang setelah saya terangkan dulu. Ke sini 2 lebar, ke bawah 5 bisa maksimal. Demikian image repeat dari menu special feature image repeat. Contohnya seperti ini. Bisa kita gunakan berapapun ya. Ada yang lebih kecil, mungkin lebarnya bisa 3, bisa 4 dan sebagainya. Tergantung situasi ya, ukuran dokumen yang akan di image repeat. Terima kasih atas telah menonton dan
sampai tuntas video ini. Jangan lupa subscribe dan klik tombol loncengnya. Mudah-mudahan kita bisa mendapatkan video-video yang bermanfaat lainnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.